Dwi am fynd nôl fan i'n cyhoeddwyd y gyfrol yma 1970 pan o'n 19, Eira Cariad. Ac wir i chi, da chi'n gallu arogleio 1970 yna. Yn wir. Y frwydr. Pnawn ddoe yn y lôn fach tu ôl i'r ysgol yna frwydr rhwng Switch Morgan o 4A a'r Ysbryd Glân. Roedd hi'n amlwg o'r dechrau pwy ddim wedi cael y gorau hynny, ond roedd pawb yn teimlo fod pethau wedi mynd yn rhy bell pan diciodd yr Ysbryd Glân Switch Drian yn ei gerig, ac yn tan ymrolio fel anifail clwyfedig ymhlith y baw. Ni symudodd Switch a Moria, a'r hosodd yn yr unfan ar y llawr, yn gweidi ac yn gweiddi. Yn union fel petai'r diniwed wedi cael ei groesolio. Wrth feddwl am yng Nghymru. Ni wyddom pa fath y fori a ddaw i ni. Efallai bydd ein llwybr yn ymestyn tua'r tir clir, lle mae'r dyfroedd yn sosial ieuenctid. Neu falle mae syrthio'n galed bydd ein tynged lawr i'r gwyll a'r wawr a'r goll yn y gofod. Bydd na'n greu esgofion am yr hael ac am eu calonnau glân. Bydd na'n ysgwyd llaw ar gorffennol a gweld sut llafau o waed yn tywallt o'r archod yn hafod ein tynged. Gweld hanes bywyd ein cenedl yn cael ei osod o'r neilltu fel chwedl ar y dwyddus nas chynwysir yn y llyflau gosod. Ni wyddom pa fath y fori a ddaw i ni, ond fe awn ymlaen mwyn diogelu atsain o lais callinedd a chreu esgofion am yr hael ac am laswell llwy bryniau. Ac un diwrnod cychweld, ein geiriau ein einiog a borthwyd a boen a distawrwydd yn dyfod yn esmwyth at blant ein brodyr i chwilio am eu calonnau.